Shevarim viene de la raíz quebrar y tiene relación con la palabra quebrado. El sonido consiste en al menos 3 toques largos continuos. Es como si fuera un susurro, como un niño que después de llorar, suspira con ligeras pausas. Esto nos lleva a reconocer nuestra inmundicia y el dolor que ésta causa delante de la presencia de Yahweh, y darnos cuenta que por esta razón estamos separados de Él, llevándonos así a un quebrantamiento y preparándonos para ser purificados.